kuphi nakuphi la ukhona khona, nethedeka Ngwane, uhlale ulinze ulalele nathi tindzaba te-Neighborhood News Network tidakacetsa tshwala yende sitethula bukhoma. Emetameni yekulwa nesihlava lesiya esingenele tikolo la khona abafunzi batikhanza sebenta khona tintfo letibheke eceleni letingahambisani nemfundvo letifaka ekhatsi kusetjentiswa kwetidzakamidzwa lugwayi kanye nekuphatsa tilimato etikolweni. Sikolwa saseGundvini High School sesitsetse ligalelo sekwelekwa kutsi sitinike sikhatsi ukuthi kufundziswe abatali noma babanjiswe umhlangano la khona bekukadze kudzinyidwa tindzaba letitsi tingalungiswa kanjani timpilo tebafundzi ukuthi bangayingeneli lemikhiba. Lokhu kwenteke ngelanga langemgcibelo la khona lesikolo besikadze sicela emaphoyisa kwekuthi ete atobafundzisa kabanti ukuthi ukhona kanjani umtali kunaka simo lesinjengalesi nekubuka ukuthi bantwana bangasitwa kanjani kuthenini bagcine bangawungenele lemkhiba nokuthi nasebayingenele baphuma kanjani. Kanti-ke nebatali bafundzisiwe ukuthi ngabe timpawu tini letingabonakala kumntfwana ekuthenini sowuqalile ukugilatika. Setawupotwa bo-rape sebatabayenga bathi bayabathanda babe bangabathandi. Sinabantwana-ke sebabadzala la sikolweni laba-over lo-18 SODV ingena lapho-ke. Uthi-ke lo mthetho we-SODV section 37 kude umuntu le kumele ajule nemphana lomncane amsome i-satanism vele le akusime gangsterism satanism but nje naleli gama layo wabamtsala nje suka kulomphana ithi-ke kude ukuthi uvumile ukuthi ndawuthi nini ebatali kwacala umsomile labantwana baganene uthi lo mthetho lo mntwana longaphasi kwa-18 aka-consent noma angathi yena yebo ngiyakuthanda yebo ngiyavuma ukuthi silani licala yena aka-consent ingqondo yakhe ayikakakulungeli lokho. Kanti-ke ngakulokunye umphathisikolo wababehlatshwako ukhulume kabanti ngetilimato letivame kutfolakala esikolweni kubo bafundzi letifaka ekhatsi ema-okapi emagojo kanye naletinye tilimato. Ngicabise uyakugwaza le nombolo ngangifuna ukukhuluma leti nombolo ngoba sekunebanikati ba bathi nje kulamalanga ngenda into lengingakavuki nami ngitfake enkingeni ngithi nangibona lokuthi hayi angitholi kahle la so umhlulile emthiyane nabokucaba sotakiwe awukhumbule ngobuka le nombolo labanye-ke babacuce besabe vele ngikhanze kudwetshiwe kuba bathi bese ngivele ngisenda le sebangumshela umlangeni. Sibese futhi sicocisana naye babe Thishela Hlatshwako kabanti ngekwekuthi engabe balwa kanjani nalomkhuba lombi kanje esikolweni ukuthi yini imikhiba lebavama kubhekana nayo khona lapha esikolweni. Kanti-ke babe Hlatshwako uphindze futhi wasichazela nangokuthi kunemimoya emadimoni lasahlasela abantwana ikakhulukazi nasekusonzela likhasi ekubhala ladzinga kukhishwa ngemthandazo. Uvetile ukuthi masinyane batawumemetela inkonzo letawuba khona lapha esikolweni eGundvini. Isizathu sekubita umhlangano kuba nesidingo ngaleso sikhathi kube ukuthi khona lesikubonako esikoleni lokufuna ukuthi ku-addresswe batali lesikhathi lesikiso nje ingqinamba lesinato kuletindzaba tebantwana tegenge tema-gangsterism nalendzaba yekulalana kakhulu bakhiphe tisu ngole bese sicela kushisa labatali sithola namaphoyisa nalaba-correctional services sebake babakhulumise kumbe nabeva ngathi beva kungazi ukuthi nje kodwa nasebeva ngemaphoyisa bathola nama-consequences ekwenta letinto leti kumbe batawukhona ukukhulumisa labantwana ngoba batali inkinga yabo bantwana babavele babathumele esikolweni kube intamane yabo uthishela kani lo mfana udzinga lokuthi lo mgogodla wokuphila awutholele ekhaya afike la esikoleni umfana lo director ofunza hayi kutonakwa letinye tinto kuleyo kakhulu ingcithe. Ngingabona kusakhulunywa lana mayiso phethene ihlobo lomsithe lesilimato se-okapi engabe ngiletinye tinto leniyayidibane nazo khona la ekhathi esikoleni. Yes kunento kuphathwa kulabafunzi okapi nje ngilenye lesayithola kuyo umfunzi athukuthela gaba elinwa kuthiwa nagana elinwa
ngazi ukuthi bebacabene nalomuntu futhi-ke ngiyo le genge tinombolo. So kwaba inhlanhla-ke kubasheshe bakubona abotishela sakhona ukugwema sawuthatha lowo muntu. Into tindvo letithi ngcinamba kakhulu ngathi babatala babo kunalabo bhaki babo labantwana noma bahamba noma babuya lokuthi baphethe yebo-ke lokunye bangakuthola endleleni but nje nakade umvana ukuthi umntalo wami uyanaka mancane emathuba ukuthi athi khanza sangenele tindvo letingakafanele lengakathunywa tona. Siyaseva behlatshwa ukukhuluma nangendzaba yokuthi kuyaye kube khona sikhathi lakhona sikolo sihlaselwa yimimoya. Engabe lokho kunihlupha kanganani ukuthi ligalelo enitalithathanya lokho going forward kulwa naloko ngicabanga ukuthi ndawuthatha yiphi direction esikoleni. Kuyahlupha-ke lo mimoya lesingathi ukuthi kuchamuka kuphi. Imvamisa yesikhathi excuse me imvamisa yesikhathi kuvama kuvukana sikhanza ukuthi simeme abafundisi, sivama kuba ne-revival week nje simeme umfundisi yashumayela eliviki lonke. Nalelanga lekugcina kuvama ukuthi bese kuyavela ngathi lokuthi kusuke sekucubuke kwafika kuphi. So sinawo lama-challenges lawo la emadimoni ngicabanga ukuthi futhi akusila esikoleni kuphela abantwana bayahlaselwa kule mimoya mane vele-ke indlela yekulwa nako yindlela yemithandazo sinesipili ivela kakhulu kiyo as a school. Lesitawukwenda-ke lo nyaka ngoba kuyavama nasebawubhala i-exam sigcinele la kubatali ukuthi nge-term 3 nasicala nje kude labatali bonke labafisa ukuda singathanda ukuthi bete bonke kube ngilabantwana kube botishela bese sicela abafundisi kube nalo mthandazo ngoba bathi sitebheka labantwana nabatobhala not only here eGundini but nje la esikolweni. So thineke njengegundini sitawucela lokuthi batali bede bonke sibambe nje umthandazo lomkhulu wema-hour amabili lamathathu sikude lemimoya ngoba sipili vela kuNkulunkulu. Siyathemba ukuthi batantwana batawubhala ngekuthula ngoba kuyabaphazamisa nababhala umbani ukhanza sowafeyila kana bengafeyili nesizathu bese u-athekwa ngile mimoya. Etindzabeni teNeighborhood News Network kubuya cedza Jola Yende ngiseGundini.